Azul fell-akent, azul fell-awen, nemlal-d i tikkelt nniḍen. Atan d acu sɛiɣ ass-agi, rǧu ad kkseɣ wagi, axaṭer delete comment. Ur ẓriɣ ara acuɣer i d-yetteffeɣ à chaque fois, c'est automatique. Afrux ifilku, as-d ad ak-ḥku. Tessnem afrux ifilku neɣ ur tessinem ara? D wagi. D wagi-nni. Wagi neqqar-as ifilku. Ifilku d la fougère. La fougère isem-is. Ifilku. Atan f acu ad awen-d-mmeslayeɣ ass-a. Nniɣ-awen-d zgellinna, wid i d-yessutren zzbib, ad ṣebren cwiṭ. Zzbib yezmer ad yerǧu, tamurt uɣur ruḥeɣ zemreɣ ad t-xedmeɣ. Ma wagi ur t-sɛiɣ ara nekkini deg uxxam-iw, je préfère ad t-id-xedmeɣ ass-a, iwakken ad t-kkseɣ deg ubrid, ok? Atan ihi, ifilku, la fougère. T-id-walim akken ilaq, atah. Bac kan ad teẓrem la différence neɣ lferq gar win i ixeddmen i wakken ad yexdem d win i yettqelliben les vues, nekk ur wen-d-qqareɣ ara alit-d, alit-d, partajit, partajit, tkecmem-d neɣ mazal? Nekk ad d-aseɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw, mi fukeɣ, mi d-tkecmem ad twalim, ha-t-an ihi, mi d-tkecmem ad t-id-tafem. Ok, aql-i sekneɣ-awen-t-id, serseɣ. Hata, serseɣ di lqaɛa xir. Xaṭer ugadeɣ ad d-yeɣli umbeɛd. Meɛna aql-i kkseɣ-d yiwen yifer, ad awen-t-id-sekneɣ, ad t-id-twalim akken ilaq lḥal. Hatan, iwakken ad teẓrem d acu-t iwumi i yettwaxdem. Ifilku i yisem-is, la fougère i widak ur neẓri ara. D yiwen yemɣi i yelhan i waṭas n tɣawsiwin. Aṭas n wid ur neẓri ara belli di Rrus sɛan yiwet n lɛada, sserɣayen-tt u ddawaren fell-as. Acuɣer? Nekkini cfiɣ yiwet tmeɣra di la Suisse, tameɣra n ccetwa, mi ara d-tekcem tefsut, d acu i xeddmen? Ttruḥun sserɣayen ttjur, akka, umbeɛd xeddmen tameɣra. Waw, sɛiɣ zzher, sɛiɣ zzher! Oh my God! Hata, ruḥeɣ ad awen-d-hedreɣ. Twalam tajeǧǧigt-agi-ni? Yerna wellah ma ẓriɣ, refdeɣ-t-id kan akka, gezmeɣ-t-id. C'est tout. Gezmeɣ-t-id mebla ma ẓriɣ, ɣileɣ yakk normal. Hata, walaɣ belli attan tjeǧǧigt-is. Nnan-d belli win ara yesɛun tajeǧǧigt-agi, neɣ win ad tt-id-ikksen d amezwaru, ad yesɛu zzher. Meɛna mačči ass-agi, tesɛa ass-is deg wayeg ara tt-id-ikkes umdan. Nniɣ-d, acuɣer i sserɣayen ttjur? Ur fhimeɣ ara, nekkni ɣas ferḥen, tekcem-d tefsut, iruḥ ccetwa, truḥ ccetwa, iruḥ usemmiḍ, iruḥ udfel. D ayagi kan i fehmeɣ, maca mačči d tagi i d taqsiṭ-is. Ihi, tagi, i widak ur neẓri ara, di tmurt n Rrus, xeddmen-as yiwet n tmeɣra acḥal iseggasen ayagi, semman-as tameɣra n Sidi Jean, la fête de la Saint-Jean. La fête de la Saint-Jean tettwassen am akkagi i d-nniɣ, d yiwet n tmeɣra meqqren di lawan-nni n zik, n zik, n zik, di tmurt n Rrus. Acuɣer i ceṭṭḥen medden i yifilku? D ifilku, la fougère. Acuɣer i s-ceṭṭḥen medden? Nnan-d belli la fougère-agi-nni tesɛa yiwet n teqsiṭ meqqren i d-icudden ɣer, amek i s-neqqar tura, les esprits, rrwaḥen. D yiwet la plante i yetteffren win ara tt-yafen, donc win ara yafen tajeǧǧigt-agi-nni la wen-d-skanayeɣ akka, win i tt-yufan, atan il va trouver un trésor. Ad yaf agerruj. Donc, c'est très important ma tqelbem ɣef, nekk ur tt-id-nudaɣ ara, nettat i d-inudan fell-i. Qelɛeɣ-tt-id ṣṣbeḥ-agi kan. Atah tedda-d tjeǧǧigt-is daxel. Nniɣ-d, les Russes xedmen la fougère-agi-nni, ɛebden-tt. Ayɣer? Axaṭer rebḥen fell-as. Tettawi-d rrbeḥ. Tezzizdig ixxamen, tezzizdig tifekkiwin. Tzemrem ad tbexxrem yes. Mi ara tceɛlem la fougère, ilaq ad teǧǧem xerṣum 3 swayeɛ, iwakken ad d-yeffeɣ yakk ayen n diri i yellan deg uxxam. Ma yella tettwazedɣem, neɣ ma yella tesɛam kra daxel-nwen i ken-yettɛeṭṭilen ɣef ccɣel-nwen, i ken-yettɛeṭṭilen ɣef yakk ayen yellan di ddunit-nwen, mi ara tceɛlem la fougère-agi neɣ ifilku-agi, atan ad truḥem am akken i d-nniɣ, ad trebḥem, u ad awen-yekkes yakk waṭṭan, ameɛraḍ, yakk ayen yellan. Di la Sibérie daɣenni ḥemmlen s waṭas ifilku-yagi, u ssewwayen-t. I widak ur neẓri ara, xas ulamma neqqar, nekkni neɣra tagi, nekk ɣriɣ tagi di lakul. Teɣram fell-as di lakul neɣ ala? Premier cours n science-inu waqila d la fougère. Ihi, xas ulamma tesɛa, c'est une plante toxique, maca ssexzanen-tt di Rrus d la Sibérie. Teṭṭelliq-d, tberru-d i lmelḥ, tesɛa lmelḥ normal, yettusemma ickit i ddwa. U mi d-tessufeɣ akk lmelḥ-nni yellan deg-s, nutni ad as-rnun lmelḥ nniḍen. Lmelḥ-agi normal, ayɣer? Iwakken ad ḥarben fell-as, iwakken ad as-d-kksen yakk tazfar-nni d wayen i yellan diri deg-s. Ayɣer? Xaṭer ssewwayen-tt. Ssewwayen-tt. Nekkni nessewway s lmeɛdnus, ḥcic mqeṭṭa, nutni ssewwayen s ifilku. Nnan-d yelha aṭas, aṭas, aṭas i tdawsa, yelha i ṣṣeḥḥa. Voilà, Nawerda, en sciences naturelles. Cfiɣ-as am ass-a. Kul ma d-hedreɣ ɣef tuzuft, ttmektayeɣ-d tagi. Nekkni ass-n fi neḥfeḍ tuzuft, neḥfeḍ-itt di la fougère. Ay, yemma, yemma, nekkni kullec à l'envers di tmurt-nneɣ. Ihi, les Japonais xeddmen aɣrum yes. Qqaren-as d aɣrum n sseɛd. Aɣrum n sseɛd yettwaxdam s ifilku. D acu nniḍen, timura anda tella la plante-agi, neɣ timura anda yella yemɣi-agi-nni n ifilku, d timura ur nettɣar ara. Ma d-iniɣ tamurt d akal i fi ttmeslayeɣ, mačči le pays. D timura ur nettɣar ara. Ok? Ad fkent nneɛma, wa ad yerbeḥ ufellaḥ, ad iɣellet cci-ines. Daɣen, nekkni ntekkes-itt, neqqar-as diri-tt, diri-tt, diri-tt. Ihi, telha aṭas, aṭas. Nniɣ-awen-d ɣer win, nekk aql-i ufiɣ-tt-id ass-agi. Tura ur ẓriɣ ara ma yella ad rebḥeɣ neɣ xaṭi. Parce que nnan-d belli mi ara timɣur la fougère-agi-nni, ma truḥem ad tazzlem i wakken ad tt-id-tekksem, amezwaru ara d-yafen tajeǧǧigt-agi ad yerbeḥ aseggas-nni. Atan ihi ufiɣ-tt-id nekkini. Xas alamma mačči d lawan-is. Ihi, d acu nniḍen ara d-iniɣ ɣef la fougère-agi? Telha i waṭṭanen. Tcudd-d ɣer Mercure. Mercure. Mercure, normalement, azekka ara wen-xedmeɣ tadwilt-agi, mačči ass-a. Mercure, mercredi. Larebɛa. Ihi, tcudd-d ɣer Mercure, am akken daɣenni, tagini, d acu i txeddem daɣen? Tettawi-d lehwa. Win ur nesɛi ara ageffur, ad yeẓẓu tagini, ad yuɣal kul ass d ageffur ɣur-s. Ihi, nezmer ad d-nini belli la fougère neɣ ifilku aṭas, aṭas n wayen i yesɛa. Deg wayen yeɛnan zzher. Ad truḥem, ẓriɣ ad tt-id-teqqarem. Allez, walit-tt-id akken ilaq, iwakken ad truḥem ad tt-id-tnadim, truḥem ad tt-id... Aya, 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 anwa ur tt-nesɛi ara, ad iruḥ ad yazzel ad tt-id-yawi. Mi ara tawim la fougère deg iciwan-nwen, neɣ di leǧyub-nwen, neɣ di les sacs-nwen, neɣ di les portefeuilles-nwen, tettawi-d zzher, tettawi-d la chance. Qqaren belli win ara yerẓen taseṭṭa tamezwarut n la fougère neɣ n ifilku mi ara d-yemɣi, ifilku n tefsut, ad yesɛu aṭas n zzher aseggas-nni. U daɣen, mi ara tt-tawim di leǧyub-nwen, ad teffɣem, ad truḥem ɣer ccɣel-nwen, atan ad d-tafem agerruj. Agerruj, ça dépend. Swa d lxedma tajdidt, swa d imdanen ijdiden ara ken-iɛiwnen di ddunit-nwen, aṭas. Ma d-tiniḍ agerruj, agerruj, c'est un trésor. Mačči le trésor n Ali Baba. Ok? Hatan. D acu daɣenni i ixeddem ifilku? Mi ara t-tessersem seddaw umeṭreḥ, mačči seddaw umeṭreḥ, seddaw tsumta, ad twalim di targit-nwen ayen tebɣam ad twalim. Rru'ya ara wen-d-yefk. Des rêves ara txedmem, rêve prémonitoire. Ad twalim kullec di targit amzun tɛacem lakked widak i tebɣam ad twalim. Ihi, wagi, mi ara t-tsersem seddaw tsumta, ad twalim targit i wen-yehwan, am akken i d-nniɣ. D acu nniḍen? Nniɣ-d i wakken ad tekksem aḥeckul. Ad tekksem iḥeckulen, u ad tekksem ayen i ken-izedɣen, tfeclem, teɛyam, kul ass d les accidents, kul ass d lehlak. Ilaq ad ddmem ifilku, ad txedmem ɣef tlata tikkal, 3 swayeɛ. 3 swayeɛ. Ok? Ad ddmem 3 swayeɛ, ad txedmem ɣef lkanun, u ad teǧǧem dinna. Tlata lekwanen. Yiwen da, yiwen da, yiwen da. Ad teǧǧem ad ibexxer, ad yerɣ, akkenni ad teḥlum, i wakken ad tezzizdgem akk axxam-nwen, i wakken ad tezzizdgem wid ihelken. Tameṭṭut ur nettarew ara, xdem un bain de siège, xdem la fougère neɣ ifilku deg waman, sseḥmu-t-id akken ilaq lḥal, teqqimeḍ fell-as. Mačči ḥaca ma terɣiḍ. Tessnem d acu mi neqqar bain de siège? Ha? Wid yesɛan les hémorroïdes ẓran f acu d-ttmeslayeɣ. Tilawin yellan s tadist ẓrant d acu d-qqareɣ. Ihi, un bain de siège s la fougère, s ifilku-yagi-nni, i wakken ad tezzizdgeḍ iman-im, akkenni ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ dderya. Ok, ruḥ tinti-yi-d cirk billah daɣenni. Nniɣ-d belli anda i twalam yemɣi-d yemɣi-agi neɣ ijeǧǧig-agi, ad tafem imdanen tella lemḥarba fell-asen. La fougère, la fougère, attah. Voilà. Ẓriɣ acu ni. Alors, tagi, isem-is s teqbaylit ifilku. Isem-is s taɛrabt, atan da. Ttuɣ-t. Anta kan ad wen-t-id-iniɣ s taɛrabt, t-id-nini. Alors, Google. Acḥal agi d-ffɣeɣ di lakul nekkini, ttuɣ. Deg wasmi ḥefḍeɣ taqbaylit, ttuɣ kullec. Deg wass n fi kecmeɣ di teqbaylit. Ah, yemma, yemma. Alors, fougère arabique. Non. Just ketbeɣ French bac ad t-id-yedidikti s lefransi. Voilà. Sserxes. Sserxes. Voilà. Yesserxes almi d ayen kan. Sserxes isem-is s taɛrabt. La fougère. D'accord? Donc, tagi telha s waṭas, telha i kullec. F acu d-nemmeslay? Nemmeslay-d f la fumée. D'accord. Nemmeslay-d fell-aneɣ nekni. Tura ad nemmeslay f ayen nniḍen. La fougère-agi, neɣ ifilku-agi, yesserwal izerman. Yesserwal tizit. Anda yella wagi ulac les moustiques. Ulac tizit. D ddwa yelhan, ok, au lieu txedmem les pastilles, xedmet wagini. Yelha am akken i d-nniɣ, i yakk-li ayen n diri. Izerman, yakk les, amek i s-qqaren, les animaux nuisibles, akked les insectes, lḥacarat. Ihi, wagi yelha-yasen. Wid ara ixedmen un bracelet neɣ ameqyas n la fougère, ad t-qqnen, ad t-xedmen, ad t-ttawin deg ufus ass kamel, wigini ad ḥlun si lehlakat. Ma yella d wid yettdawin akka am nekkini tura, ur zmireɣ ara ad t-xedmeɣ. Ayɣer? Sinon, je vais perdre mon pouvoir. Akka, wid yettdawin, collègues, anda tellam? Ur xeddmet ara wagini, akka, ur ttawit ara, xaṭer mulac ad teḥlum. Ma tebɣam ad teḥlum, allez, ṣṣeḥḥa d lehna, ma tebɣam ad teqqimem thelkem akka am nekkini, y a pas de souci. Ur ilaq ara ad txedmem wagini. Xaṭer ma yella teqqnem abracelet n ifilku neɣ la fougère, ad wen-truḥ la connexion. Ulac akk. Tuɣalem ara d-captim iwsawen d acu i yellan. Donc, ha-t-an d acu i yellan. Wid yesɛan le rhumatisme, ssut la fougère neɣ ifilku ɣef usu. Win ara yeṭṭsen ɣef usu n ifilku ad yeḥlu si rhumatisme. Am akken daɣni i yelha i yiɛeẓẓugen. Wid yesɛan rhumatisme facial, yettsemma dagini, yirkelli. Qerḥen-ten imeẓẓuɣen-nsen, almi uɣalen ɛeẓgen, ur sellen ara. Wigi yelha-yasen daɣni. Donc, d acu i yelha? Yelha i warrac imecṭaḥ, ad sen-d-yefk tuɣmas lhant, xaṭer ara tettwalim arrac imecṭaḥ kul yiwen amek i d-tteffɣen tuɣmas-is, xaṭer aṭas n leḥlawat, aṭas n ccikula, aṭas n wayen n dir. Ihi, d acu ara nexdem? Ad nessers wagi seddaw tsumta. Seddaw tsumta yelha maḍi. Acuɣer? Axaṭer yettak-d, isem-is, ḥellu. Ḥellu i le rhumatisme, i warrac imecṭaḥ i yesɛan tuɣmas-nsen ɛewjen, i wid yesɛan les otites aṭas, d wid ur nsell ara akken ilaq. D'accord? La, atan d acu umi yelha, am akkagi i d-nniɣ, ifilku. Acu nniḍen? Alors, les Japonais hedreɣ-d fell-asen, les Russes hedreɣ-d fell-asen, ṣḥab la Sibérie hedreɣ-d fell-asen. Telha, llan aṭas n wid d-ittseqsin ma telha i tuzuft neɣ ala. Telha i dderya. Telha i dderya i wakken ad d-tarwem. Telha i wakken ad tesɛum dderya. Tilawin, ilaq ad teẓremt belli mi ara txedmemt, ad tcucfemt, mačči ad tcucfemt, ad tessirdemt, ad teqqimemt, ad txedmemt tabasat s waman lakked wagini d ifilku, teqqimem fell-as i wakken ad yezzizdeg iskiwen-nkent, tarrawt-nkent, ad yezzizdeg yakk le système i yellan dinna, umbeɛd ad tuɣalemt ad tesɛumt dderya. Donc, wagi daɣen tzemrem ad txedmem un bouquet, akkagi am wagini, ad t-tessersem deg uxxam, nniɣ-d yesruḥu, yesserwal izerman, u yesserwal les moustiques. Explique-nous quoi? Comment l'utiliser pour les oreilles? Il faut le mettre sous l'oreiller. Ilaq ad teṭṭseḍ fell-as. Ilaq ad teṭṭseḍ fell-as. Ad teǧǧeḍ dinna i wakken ad yesseḥlu. D acu nniḍen i xeddmen, txeddem la plante-agi-nni? Telha lakk l'aloe vera. Ad txedmem s l'aloe vera, ad txedmem un masque. Yelha i la peau. Yelha i uglim. D ifilku wagi, yah. Ifilku. Wagi d ifilku de la fougère. Voilà. D'accord. Acu nniḍen ad d-iniɣ fell-as? Bon. D'accord. La fougère. C'est bon, non. Wigi d les conseils kan. Cḥal i tettnuzu, anda ara tafem, anda ara tt-teẓẓum, cḥal tesɛa di leɛli, cḥal tesɛa di truc. Ok. Aha, telha for one more thing. Tagi telha daɣenni i bad mood. Ok. Lakked wurfan, lakked la tristesse. Telha aṭas, aṭas la fougère-agi i wayagi. Je l'ai laissé dans le couloir. Très bien, Lizeyna. Tanemmirt. Explique-nous en français. Warda Zahra, il faut taper www.radionumidia.com et il y a tout en français. D'accord ? J'ai fait un article en français sur ça. Tanemmirt-nwen irkelli imi d aɣ-d-tebɛem. Ma tesɛam isteqsiyen, ɛawdet, xedmet. Ur sɛiɣ ara cette information, la perle. Ẓriɣ belli telha i le rhumatisme facial, telha i imeẓẓuɣen, wid yetteqraḥen imeẓẓuɣen-nsen ur sellen ara akken ilaq, mačči wid i iɛezgen complètement, wid ur nsell ara akken ilaq. Telha-yasen, telha i warrac imecṭaḥ, telha i wid yesɛan le rhumatisme, ṣṣut, ṣṣut. Vous faites un lit de fougère. Et hop, et plongez dedans. Telha i les rêves. Telha pour la clairvoyance. Telha, acu d-nniɣ, pour la fertilité. D ayagi waqila. L'envoûtement. Pour le désenvoûtement. Wid i yesɛan ssiḥr neɣ sɛan lḥaǧa, diri-tt, mi ara bexren s tagi-nni, s la fougère, neɣ ifilku, ad ḥlun. Ma twalim argaz yesɛa taḥanut, medden ttenkaren-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad d-llin tiḥuna-nsen. Netta attan d 1 n tmeddit am yini, eǧǧ-iyi ad ṭṭseɣ, mazal lḥal, xdem-as tagi. Baxer deg uxxam-im s tagini. Voilà. Irgazen i yettabaɛen leǧwameɛ. Xaṭer aṭas n tlawin i yellan dagini tabaɛent-iyi-d, irgazen-nsent ttẓallan ass kamel di lǧameɛ, mkul ma txedem lḥaǧa s yini ḥram. Mi m-d-yenna urgaz-im d leḥram lebxur, ṭṭef-as-d Leqran, sers-it deg wudem-is, ini-as atah d Rebbi i d-yennan. Win ad d-yinin i tmeṭṭut-is, Fleur de vie, c'est mon mari, ça. Vas-y, tu dis à ton mari, Rebbi yenna-d bexxer, yelha lebxur. Rasul yella yettbexxir. Donc, lebxur, mi m-d-yenna, xaṭer ma d-yekcem si berra, ad yesriḥ lḥaǧa deg uxxam, am yini d acu-t wagi, ini-as yerɣa yimensi, sserɣeɣ lfaḍur, ini-as bexxreɣ. C'est tout. C'est tout. www.radionumidia.com. Mbeɛd am t-id-ceggɛeɣ di Messenger, am in-ceggɛeɣ l'article. D'accord ? Merci tout le monde. Je dois vous quitter parce que j'ai une journée chargée ass-agi. Iḍ-agi ad nuɣal ad nemmeslay ɣef, ad d-iniɣ neɣ ur d-qqareɣ ara. Surprise. Ugadeɣ ad akren wiyaḍ, nnumen ttakren-iyi. Mi xedmeɣ lḥaǧa ad tt-id-akren. Branchez-vous iḍ-agi, umbeɛd ad teslem f acu d-heddreɣ. Ad hedreɣ ɣef tmeṭṭut. Voilà. Tameṭṭut, mi ara teṭṭes d urgaz-is, d acu s-ixeddem Rebbi. Tameṭṭut, ma tili s tadist, d acu s-ixeddem Rebbi. Tameṭṭut, mi ara d-tarew, d acu as-ixdem Rebbi. Tameṭṭut ara irebbin, d acu s-ixeddem Rebbi. Donc, iḍ-agi, le sujet-inu, neɣ asentel-inu, assaɣen n tmeṭṭut akked Rebbi, gar tmeṭṭut akked Rebbi. La relation entre la femme et son créateur. C'est bon comme ça? Good. Take care. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ttḥadaret iman-nwen. Ar ticki.